Seumayang seulama mantong udeb harus dikerjakan, meunyoe lam watée ada, ka u luwa watée qadha. Boh sengaja tinggai, tuwoe ataupun teungeut. Ka maté ureuëng bunoe, ureuëng nyang geuseumayang óh umu 40 thon, 25 thon likot hana, 15 takoh gohlom balek. Oleh ulama geupeugét salah satu solusi nyang dikerjakan lé ureuëng laén, kon droe geuh hana lé ka meuninggai, yaitu geutebus dengan memperbanyakkan sedekah. Nyang dudoe geuboh nan fidyah seumayang. Nyan nan dudoe. Nyang hakikatnya adalah sedekah. Hadih untuk fidyah kadang hana. Tetapi sesuatu perbuatan baru geukira bid'ah dalalah nyang hana lam ayat, hana lam hadis, hana dalam asar para sahabat. Hana dalam ayat dan hadis secara khusus ataupun secara umum. Nyoe teuntang sadakah dapat menghindarkan geutanyoe daripada azab neuraka, le that hadih. Bunoe ka lheueh lôn baca saboh, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin." Peliharalah diri kamu daripada api neraka walaupun dengan separuh daripada satu biji kurma. Saboh hadih teuk, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Sedekah dapat menolak bala. Dengan taboh fidyah untuk seumayang, berarti geutanyoe ka tabeursedekah. Karena dalam hadis, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Perikutkan olehmu akan kejahatan dengan kebaikan. Ka roh tapeubuet nyang hana gét, ka roh tapeubuet nyang salah, tapeuiréng deungon keubaikan. Tinggai seumayang keu nyoe keujahatan, tapeuiréng deungon seudeukah. Tamhuha. Mudah-mudahan kebaikan dapat menghapus kejahatan.